langsung na hai hai ani katal video so tini ki Goria ni Paithak sal mimano iko chini je tebor ma title eba daru ma bosong rok ke Goria ni Paithak sal eba Sena ni salo Goria Mwtai rejago abo haino chini robo tabung no rewe akoni paidrop so abo no and jotono no tongthok Sena ni salo and khakai norok jotono kaham kunung tongbanya hanai so video no salok to khangka like and subscribe khana tapo be and hambai